A dwi'n ôl Awesomeness yma ac dwi'n mynd i just mynd rownd y lle achos ail episod dwythaf fi o Forza ydi o, dwi'n meddwl, ia. So, dwi'n just mynd i fynd rownd ac dwi'n just neud pethau, ella neu un ras. Achos nes i ddim neud, nes i ddod yn ail yn cross-country race, ond nes i ddod yn ail yn cross-country race, so ddoe. So, ella na i jyst mynd i'r docks, athon ni'n deud yn episod dwytha, so ni'n mynd i'r docks. So dyna beth dwi'n mynd i wneud yn y episod yma. Chos nes i ddim wneud episod dwytha. O'n i'n chwarae rownd yn episod dwytha, nes i wneud bucket list. Nes i completio un o'n nhw sy'n rwla yn fama. Dwi'n meddwl, nes i completio hwn. Dyn nes i ffeilio'r un golf. Ella neu rhai o bucket list wedyn hefyd. Dwedir bod i'r docks yn barod. Dwi'n meddwl do. A wedyn na i trio neud lot o bucket list a Rasys yn episod yma. Ac fydd o'n episod llai neu rei arfer fi. So, dwi jyst yn mynd i gadw ymlaen ac ella neud stunts yn y docks. Neud stunts yn y docks ac boom. Peth fel yna. O'n i ar ôl boi'r yn Alexandra yn yr rath oedd enw fo. So, ceir fel yna bump, Ac dwi'n meddwl o'n i ar ôl y boi yna hefyd. Dwi'n angen mynd lawr, so dyna pam mae o'n neud loop de loop. So lawr ffordd yma. Yn rownd ffordd yma. Y fersiwn. Dwi'n mynd i fynd ar ôl fi. Dwi'n mynd i trio dreifio'n ofalus yn episod yma, dim crasio. A dim crasio yn y ceir eraill, aros ar y lôn. Dwi'n mynd i take over car yma, mynd yn ôl i fewn. So, mae'r episod yma mynd i just bod yn hwyl a bob dim fel yna. Dwi'n mynd i neud Rasys mawr oedd y cross-country. Na'n bydd fel yna. Ella na i peintio car fi'n wahanol yn lle lliw yma. Na i neud o bach yn well. Ac ella hefyd na i trio cael car arall mewn wheel spinner oedd fel yna. Wow. Na i just prynu car. Faint o hir sy'n ei fynd? Dim lot. So, dwi'n mynd i fydd yn ofalus, dim crasio. Crasio eto. Dwi'n mynd gos na i neud bucket list yn. Na i ddim yn neud bucket list, na i just chwarae rownd yn y docks heddiw. A fydd hynna yn hwyl, a wedyn fyddai'n neud jumps a bob dim a stunts. Dwi'n meddwl pryd nes i ddod yn gyntaf yn y ras, hwnna oedd episod gorau fi o Forza. Ond hwn fydd o, achos bod ni ddim yn neud pethau, neud pethau fel yna, ac da ni jyst chwarae yn y docks, achos dwi ddim yn mynd lot i'r docks, achos mae o'n bell. Ond weithiau dwi'n teleportio yna, ond fedra i ddim teleportio ar hwn. So, fydd y 2 episod yma, yr un yma ag yr un nesaf, ddim mor hir.
Ond fydd rei wedyn fydden nhw yn rei ffain. So, jyst cael ymlaen mynd. Dwi'n meddwl bod ni wedi cyrraedd y docks. Mae gwch o fanna, mae'r tawer yna, so da ni wedi cyrraedd y docks. Just yn so beth fydden ni'n neud yma, fydden ni'n mynd fatha, just... Fydden ni'n chwilio am y signs yn fyd. Mae'r thing yna wan, y bucket list. Oedd o'n yn episod weithiau, dwi'n yn siŵr iawn. Os oedd o, dydych yn y comments, chos dwi'n yn siŵr os oedd o yna. Nawn ni trio parcio yn lle fydd y lorries hefyd, chos da ni heb di neud yna. Nawn ni jyst cael episod funny yn y docks. Cael i fama. So, gyntaf dwi'n mynd i cael ar ben hwn. Hwn ydy'r bucket list i'r thing ti'n gwneud stunts o bob dim yn y docks. Show off air skills. So, dwi'n gwneud 15, dwi'n gwneud 1, dwi'n gwneud 2, dwi'n gwneud. So, so mae un yn fama. I just jump. Pedwar. Gobeithio na i beatio hwn. Dwi wedi beatio hwn eto. Mae'n llefydd lot o lefydd gwahanol i wneud jumps o bob dim yn y gêm yma, so mae o kind of easy. But dwi'n neud 8. Dwi jyst yn angen 7 arall sydd ddim yn mynd i gymryd hir. A ddim rhaid i completio'r bucket list. Smash. Just 5 arall a dim rhaid i gorffan. Mae'n hawdd cael 5 arall, so dwi'n mynd i jyst neud hein eto, a dim rhaid i gorffan. Dwi wedi gorffan hwn o blaen, so fydd hynna'n dda. Wel, dwi wedi jyst, dim yr hwn, dwi wedi completio, success, it was a success. 215 skills. Yay! Continue. Okay. Yeah, dwi just di cael un first place. Mae'r XP board yn fanna. Dwi'n meddwl hwnna oedd yr XP board o'n i amdan yn episod dwytha. Mae XP board rôl yn y docks. A dwi'n gwybod sydd i gael ar ben fanna. Dwi'n meddwl mae yna XP board yma yma. Os nes i ddod yma'n episod dwytha, dwi'n sori, chos ella am yna XP board yna. Dwi ddim yn gwybod. Gadwch yn y comments os mae'n XP board yn fama, os ddim, yna ffain, ag byddai jyst yn cael hwyl yn docks neu beth o hwnna. So dyna angen jump off hwn a hitio'r XP board yna. Ddim yn anodd gobeithio. Mae'r XP board yna'n anodd i gael, so wna i trio neud run up jump. So, os dwi'n mynd yn bell o hwn, so rwla fama. Neith fama swn i'n dweud. Ella neith hwn yn well.
So, os ni'n gallu mynd I fama. Running jump. Methu eto. Ella os ni'n jumpio, so ni'n gallu neud hwnna. No, di na'n impossible, os ni'n dweud. Dwi'n mynd I cael hwyl yn y fyw yma'n lle. Wow. Quick, dwi'n mynd gweithio di car fi, ddim yn dda. Dwi'n mynd I jyst ramio mewn I hwn. Smalu bo fi yn, ond dydw I ddim. Jyst cael trwad ydw I. Dwi'n mynd I smalu fatha bo fi fatha'n stunts person efo ceir. Dyn dwi jyst yn crasho lot. A weithiau maen nhw'n mynd yn successful, a weithiau ddim. Fel yna. So dwi'n mynd I smalu bo fi yn mynd I smasho fo'n I fo, ond dydw I ddim go iawn. Dwi yn pasio fo. Kind of iddo fath o ffilm. A dwi'n mynd crasho fo'n I dim o'n nhw. A wedyn dwi'n reversio wedyn I fewn I yno nhw, so. So just mynd yn ôl. Dwi'n reversio I fewn I naci. Ie, fel yna. So dwi'n dodgio'r un cynta, a wedyn dwi'n hitio'r ail, heb gwybod bod yna. Wan dwi'n mynd I trio neud parallel parking efo'r lorries ma'n fama. Heb mynd dros dim llinall. Dwi'n meddwl fama mae'r ceir yn parcio. So, na I trio parcio yma. Dwi'n mynd gwrs fama mae'r ceir yn parcio. Nawn ni'n mynd I os mae'na parking spot rhywle. Dwi'n meddwl ma' yna, nawn ni eisiau gwneud dwi'n gallu deud o parallel parking. Ie, nawn ni eisiau gwneud parallel parking. A wedyn so, os da ni'n gallu mynd ffordd na, nawn ni jyst gwneud parallel parking fama. Nawn ni parcio yn fama. Dyna angen cael ei fewn. Actually, nawn ni ddim yn ei parallel parking. Be dwi'n mynd I wneud I reversio ei fewn yn lle, so. Oops. No, fine. Wan dwi'n mynd o'n lle y lorries. Dwi'n gwybod. Dwi'n mynd o'n lle y lorries. Ti'n mynd actually gorau mynd trwy hwnna, really. Ie, dwi'n chwilio am XP board yma. Os dwi'n cael ymlaen mewn ffordd yma. O, be, mae'n trwy fama. O'n i'n gwybod na i'n trwy fana. Doedd o jyst ddim cael gadael fi. Iawn. Mae'n car o yna. Dwi'n mynd I trio sneakio fyny ar efo.
Mae'r boi yma lot gwell na fi, ond dydy o ddim yn wan. Actually, di o'n fine. Dim di all lle mae o. Dwi yn gweld o. Dyna sut cael trwy ffens. A dwi'n dod fyny hyn hefyd. So mae 2 ffordd I cael trwy ffens, by the way. Dwi'n mynd un eto. So... Wow. Lle mae'r person o'n? Mae yn dod. Dwi'n mynd I siarad efo eisiau I fan I fo. Mae'r person yma'n annoying. Mae'n fatha un server mawr. The server ydi Forza really, so... Os dwi'n gweld rhywun o'r enw ffrogan neu rhaid fel yna, fyddai'n gwybod na fi ydi o. Dwi wedi jumpio yn I fama. Dwi'n neud donuts yn lle heddiw. Hyn di'r fi gorau donuts. I neud fi dizzy. Dwi'n mynd I trio gael XP bod fel ma'n lle ta. Whoa, then what a flip. Ella fydd o fel ma'n haws. Dwi'n angen XP bod yna. Yn gynta, dwi'n mynd I jumpio yn I fama a cael yr un yma gynta, yr thing pink na. So cael ymlaen mynd ymlaen. Hyn di'r peth gorau o Forza. Jump. Lle mae hwnna wan ta? Os ddim yn fama. Felly mae'r ben o fo. A dweud bod ar ben hwnna ddo. Os ddim yn gallu bod ar ben hwnna. Os dos o'n ffordd I gael ar ben hwnna. Mae'n deud rhwng y fama mae o, so... Ond dim rhwng y fama ydi o ddo. Mae'n fod yn hawdd I gael. Anyway. Nawn ni... Os da chi eisiau'n episod nesa, neu episod wedyn, na I mynd i'r airport, dwi'n y docs heddiw, so na I mynd i'r airport fory. Minion swnio fatha plan. Dwi'n swnio fatha plan. Ag dwi'n mynd I endio'r episod yn fama, so ta!